24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un feliz merdia, oyentenan y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia. Awe nos ta djaweps 8 di januari, ya caba e prome siman di januari a cruza aki nos dilanti. Awe nos ta un dushi djaweps, caminda nos ta bin presenta pa boso manera semper e team completo di 90 grado. Bo Kompas de Noticia, treciendo bo tur e informenan local, internacional, educativo, positivo. Manera semper bo por um, WhatsApp nos na 568 9000 y tambe follow nos ariba Facebook, Instagram y riba cable canal 432 bo ta haya nos tambe pa scucha. Ami ta Jenny Derks y aki nos titularnan di awe. Y ainda hotelnan tin reto grandi pa haña trahadó. Y Mike de Meza a bai duna sosten na famia cu nan casa kima y a perde tur cos. Y e proceso di solicitud di kavel a habri pa Carnaval 72. Y tambe den noticianan internacional nos a bay papia tocante agente di ICE cu a tira un muher mortalmente na Minneapolis y alcalde ta disputa demanda di defensa propio. Y tambe Iran ta adverti di posibel atakenan preventivo. Y presidente Trump ta invita presidente di Colombia, Petro, na White House algun dia despues di amenas'é ku atake militar. Tur esakinan y hopi mas nos ta bay tin awe tambe den nos noticia educativo. Nos ta bay papia awe tocante tuma tempo pa un deep hangout. Y mi ta bay explica bo kico nos ke men cu esaki den direccion di creatividad y perspectiva. Esaki y hopi mas nos lo tin cu comparti cu boso awe. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia local. Y manera ya caba nos a menciona den nos titularnan, aunke Aruba ta den un temporada halto di turismo for di december te cu maart, ainda hotelnan ta enfrentando un falta grandi di personal. Y hopi turista ta bishita e isla, pero ta keda dificil pa haya suficiente hende pa traha. Y aunke e maneho nobo di trabou di e gobierno a yuda, ainda tin mester di mas trahadó pa kubri tur e nesesidatnan di e hotèlnan. E maneho nobo di gobierno den sentido di permiso di trabou a yuda. E ta haci un diferencia positivo, pero e no ta soluciona e problema completo. Loke pasa ta cu e mesun maneho tambe a para, por ehempel, cu no por haña prome permiso pa hopi tipo di trabou. Algun trabou ainda por, pero hopi di net e trabounan cu nos mester di hende, ta haña hende y no por haña un prome permiso tampoco. Dus esey ta pone cu ainda tin un necesidad hopi grandi. Y tin otro retonan tambe ainda parti di proceso pa bay registra, si bo haña un Un permiso di trabou pa pa bai registrá e yora na senso esei tambe por tuma tempu. Ke men ainda e problema e problema di eskases di trahadó ta asina grandi ku e no ta wòrdu solushoná asina lihé. Anto ainda nos falta mas solushon. Nos ta apoyá si ku si bo tin e trahadónan ku awor por ta ta traha ilegal anteriormente awor ta traha legal ta pagando tur nan impuestonan nos ta di akuerdo ku esei pasobra nos ta para Pa kompania ku ke atraé empleado ku ta legal. Dus nos ta para p'esei, no ta problema, pero manera bèrdat e problema di eskases ta keda, vooral ku e tipo di trabounan mas manera hende ku ta hasi limpi, e tipo di trabounan ei. Anto esei ke men ku un di e konan ku por yuda nos den futuro si nos kier kumpli ku e produktividat ku nos mester di dje pa por kumpli ku nos industria, pa nos por kumpli ku e servisio ku nos mester duna, e yora nos mester por tin promé permiso atrobe. CEO di AHATA, Tisa Lasort, ku nos a kaba di skucha, a indiká ku tin diferente punto di preokupashon urgente den sektor di turismo. E ta spera ku Minister di Turismo por tuma e situashon aki na serio i atendé kuné debidamente. Entre problemanan prinsipal ta eskases di labor, E asunto cu AWSS, specialmente durante e temporada mas halto di turismo na Aruba, pasobra cu e turistanan cu ta bishita den e periodo aki ta exigi mas cu den e otro temporadanan. Tur cos ta urgente, no? Dus esei ta e problema. Semper tin hopi problema pa soluciona. Dus pa nos e escasez di labor ta urgente, E problema di RWZI ta urgente, dus tin varios issues cu ta urgente, anto escasez di labor sigur ta urgente. Awor vooral nos tin high season nos dilanti, e e cliente cu ta bin den high season ta hopi mas exigente cu e cliente cu ta bin na juni. Anto esey ke men cu bo mester duna un hopi bon nivel di servicio, bo mester tin hopi pasenshi y bo mester tin mas hende pa por deal cu e tipo di situacion ey, anto esey ta urgente. E reunion nos haña positivo den sentido cu e Minister di Husticia tabata tin interes di sinta cu e directornan di seguridad na na tur e hotelnan pa scucha di nan kico ta e problemanan cu nan ta enfrenta tur dia. Anto esey pa nos ta algo positivo cu no ta mira semper cu Minister ta bin sinta cu veld anto bin scucha di tur e problemanan. Dus e ta un oportunidad, nos a sinta basta largo hunto, nos a sinta dos ora hunto pa nos pa e e directornan di seguridad por expresa nan mes di kico nan ta enfrenta. Y claro e ta cosnan cu nos sa di dje. Nos ta papia di bendementu di droga ku nos ta ku nan ta enfrentá ku ta un problema e banda. Bo tin problema tin te asta nos ta papia di ku tin kachó, tin hopi kachó lòs. Nos ta papia di hendenan ku ta hòrta ku ta un problema e banda. I nos a nos a papia di kiko KPA i Minister di Hustisia por hasi pa por tin mas patruya por ehèmpel, mas patruya di polis, mas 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 handhaving di polis. Tur esei nos a papia di djele pero e ta ta manera ami lo yam'é un promé reunion unda ku nos a haña un oportunidat di ekspresá kiko ta e problemanan ku nos ta konfrontá i kiko nos ta nos ta spera ku KPA por yuda ku nele, pasobra nos ta haña importante pa tin un kolaborashon hopi serka entre e e personal di siguridat i i polis. Aruba no tin suficiente polis pa atende cu tur e retonan actual y aunke gobierno a tene varios reunion cu diferente stakeholders, hopi di nan a tuma luga caba pero te ainda accion concreto no a sigui. Y cada biaha informacion cu ta bin for di reunionnan ta confirma cu e falta di polis ta sigui di ta un problema grandi pa por maneha tur e situacionnan cu ta surgi. Tisa Lasort ta elabora. E informacion cu nos ta keda ricibi ta cu no tin suficiente polis den den KPA pa por pa por confronta tur e problemanan, pa por haci tur e handhaving cu ta necesario. Y by the way, handhaving ta gewoon un problema na Aruba en general. Dus mayoria di topico cu nos por trece dilanti, e problema ta keda cu nos mester handhaving. Anto pa handhaving bo mester di personeel. Dus Loke mi por bisa ta ku loke nan a ekspresá na nos ta ku nan ta bezig di buska manera pa krea pa krese e tim na KPA pa por hasi mas handhaving, pero ya nos nos semper ta bai keda warda wak pa mira e resultado real, pasobra palabra ta un kos, akshon ta un otro kos. Aruba Hospitality and Security Foundation a krea un training asina di un kompania hopi eksperto den seguridat i I nos ta mi vriendelijke strengheid. Anto anto esei tipo di cursonan a wordo ofreci caba y lo sigui tambe ta pa intencion ta pa ser pa duana tambe no solamente bo sa no solamente polis pero e berdad y e teamnan di seguridad perso priva tambe semper nan ta bezig cu esei si dus e e e cos ta cu nan ta responsabel pa nan tereno y e erfpacht claro y pero ya polis ta keda encarga cu e parti publico. Zij tabata CEO di AHATA Tisa Lasort. Y manera ya nos sa, ayer un cas na Bernhardstraat na San Nicolas lamentablemente a kima completo. E doño di e cas no por a papia, ma sin embargo parlamentario Mike de Meza cu conoce e famia a presenta na San Nicolas pa mira kico por ser haci riba e situacion aki. E parlamentario ta duna di conoce cu e caso aki ta un caso hopi tristo pa mira. Ta mira e situacion ta un situacion tristo cu un famia ta pasa den dje cu nan hogar ta cu e candela anto ta kima por lo completo no e ta haci hopi dolor y tin cu gradici Bomberonan gradici polis, gradici Shanine Rodriguez cu tabata tey tambe y nos tin cu awor aki y mi sa Shanine ta traha riba dje pa wak con pa yuda e famia pasobra e cas aki a bay completamente no. Esun pa bisa prome cu ta bezig cu e situacion aki ta Shanine no, slachtofferhulp cu tur persona cu tur hende conoce na Aruba un trahador ehemplar. Y mi ta sigur sigur cu e famia nos ta papiando y mi lo tuma contacto cu Shanine tambe, pero awor aki ta unu e cas ya a bay perdi completamente, e tin cu wordo basha abao pasobra no ta den un estado pa pa wordo drecha y tin cu wak percura pa e famia cu tin muchanan chikito tambe den e famia con por alcansa di yuda nan sigur e yudansa humano cu nan tin cu haya. I for di e momento ei ta sigui bo sa elaborá riba e otro partinan kaminda nan a pèrdè tur kos kon pa yuda nan. E ta un situashon hopi tristu pa esunnan ku no sa e ta na e krusada di Mauritsstraat ku Bernhardstraat kaminda bo tin Seed of Life pa esunnan mas bieu Jackson Church e kas di Gorislov anto ku bo ta drenta den den village net pabou kaminda Hopland Laundry tabata antes i net akinan e kas ta situá. E ta un sla duro pa e famia, no? E ta e ta un un situacion hopi tristu. Y tambe Maritza Chiquito di Departamento di dip a informa cu ya caba e proceso di solicitud pa kavel pa Carnaval 72 a habri. Tur hende interesá por solisitá pa un kavel i tambe el a splika e kambionan den e maneho di lotting pa e aña aki. Laga nos skuch'é. Nos a hasi ful un preparashon, nos a kuminsá aña pasá for di yüni kaba, nos a kuminsá hasi ful un preparashon i nos a bin ku un par di kambio. pa ku e maneho di karnaval pa binti 26. Nos kier a hasi algun ahuste na e maneho. Dus nos a hasi esei i nos a haya aprobashon 28 di òktober na 2025 nos a haya e aprobashon pa e kambio di e maneho nobo pa 2026. Nos a bin ku un kambio di mane òf nos a introdusí un maneho, pasobra no tabata tin un maneho, nos a introdusí un maneho i den e maneho eigentlik a bini ku no ta menshoná nòmber di ningun persona pa protehé nan privasidat. Durante e último dos añanan esei tabata e kaso, pero nos a haya hopi keho ku nos no ta no tin transparencia, pasobra e notaris ta ei presente berdad. Nos a splica tur hende cu tin un proceso y cu ta e notarisnan ta esunnan cu ta controla e e yuda nos pa cu e transparencia di e proceso. E aña aki nos ta bay haci un cambio, nos no ta menciona ni adres, ni telefon, niun informacion mas di e persona. Corectamente e ora ey e persona ey lo tin cu warda te ora cu nos ricibi su yamada. Ke men por ehempel si nos ta bisa señora Maria Cruz por ehempel, e señora Maria Cruz ey si el a pone su di dos nomber, si e no a pone su di dos nomber e lo tin cu warda te ora cu e haya e yamada. Dus nos tin cu haya e e proces verbal di e notaris y pa nos por haci e yamada. Tur hende cu haya un precario ta keda 100% responsabel. Ook al cu si por ehempel bo no ta ei presente y bo famia a keda einan of un otro persona ta einan, bo ta keda 100%, dus esun cu a ricibi e precario ta keda 100% responsabel pa e tereno. Si daño wordo haci dor di un tercera persona of dor di bo famia y bo mes no tabata ei presente, bo ta keda 100% responsabel. Pasobra ta abo a risibí e prekario i dus e persona ku e burger ku a risibí e prekario ta 100% responsabel pa tur loke sosodé ariba e propiedat. Entrante awe, tur hende e buzonnan ta poni kaba manera ku boso por wak. E buzonnan ta poni kaba entre shete i mei ku kuater i mei di atardi. E ta bai ta dia sinku, seis, shete i ocho. Ta djaweps, e ultimo dia pa por tira e loadsnan Den e bushonnan djabièrnè mainta e notaris ta e e bai hasi e loting dus es e ora ei sorry kermen ku no por tira ningun loting mas den e bushon pasobra una bes ku e notaris habri e bushonnan nada mas por wòrdu tirá. Esei tabata Maritza Chiquito di departamento di dip. Y cambiando di otro tema, laga nos con papia tocante di señor Gino Frans, cu a declara cu Aruba ta bira un free for all, pasobra e situacion di adictonan ambulante riba caya ta keda empeora dia pa dia. Gino, cu ta un ex-adicto, a celebra recientemente su 29 aña di ta completamente limpi y a funda e Fundacion Elezier pa yuda otro persona cu ta den adiccion. Sin embargo, segun e, realidad riba caya ta cada bes mas preocupante, ya cu e cantidad di adictonan ambulante ta sigui crece sin suficiente control ni apoyo. Mi ta hopi contento cu mi a sali for dje bicio ey. Dios a yuda mi sali, mi a wordo libera, manera bo ta bisa. Y mirando awor aki nan coy cu nan ta bayendo, di mi tempo pa awor aki, cosnan a cambia hopi. Ami ta mira tur aña e cosnan ta bay den mal en peor. Mi tempo mi ta ta hoben, nos tabata, mi ta corda no, mi ta corda cu ta tin un temporar, temporada cu bo no por cana cu droga riba caya, Bo no por droga riba kaya, kual mi ta mira awor ki ta sosodé normal. E polisnan ta ta hopi mas streng, nan ta bini para bo, bo tin miedu, bo no ban bisa bo sa, bo tin temor pasobra bo sa ku bo ta wòrdu gará i nan ta hiba bo sera. Anke ta un dia, dos dia, anto esei ta ta planta respèt. Pero despues di tempu mi a ripará ku un adikto ta kanda ku pipa den su man, polis ta par'é, nan no ta kit'é pasobra a bin regelsnan nan ku no bo no mag e tin e tin su derecho claro tur hende tin nan derecho pero caminda ku tin maldad bo no por laga hende cana ku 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 pipa riba caya ta bebe riba caya es mas awor aki e cos a bira mas pio awor ki nan nan e ta free for all mi mi ta papiando di mi tempo mi ta ora bon mi ta nos ta papiando di 29 aña pasa ora mi ta cana riba caya nos ta ta haci nos cosnan scondi. Nos no ta hasi nos kosnan open. Awor aki nan tur kos ta open, adiktonan ta open riba kaya. Dus ami ta kere mester bini mas maatregelen, mester bini kambia leinan severamente. Ban tuma un. Un ehèmpel di Kòrsou, nos hermana isla Kòrsou. Ayanana bo no ta haya adikto ta kana riba kaya. M'a bai den Punda aña pasá i mi no ta mira yun adikto kana riba kaya. Pakiko? Pasobra nan tin regels. Bo bo ta wòrdu gará, bo tin ku bai den un rehab. Di dos, tres bia bo no ta bai, nan ta será bo. Algu ta sosodé ku bo. Pero awoki na Aruba ta free for all. Y segun Gino Frans, e calidad di coca a cambia hopi compara cu esun di antes. Anteriormente e coca tabata mas puro, caminda awendia e ta bin mezcla cu hopi quimiconan cu ta ainda mas dañino pa e salud y ta haci cu e recuperacion ta bira ainda mas dificil. I den su trabou ku adiktonan ambulante e ta skucha hopi historia i e ta mira kon e moveshonnan i strategianan di adikto ta kambia konstantemente. Bueno, den mirando mi ta skucha tambe, no kòrda bon den mi den mi trabou mi ta skucha mi ta mi ta verhoor mi ta papia ku e personanan ku ta bin di kaya ku ta bin serka mi pa drecha bida i Segun mi ta komprondé tin hopi kos ta wòrdu mesklá. Den nos tempu e koka ta ta bini, mi no ta papia bon di koka pasobra e no hasi nada bon pa mi, pero e koka ta ta un koka ku nan ta ta, kon ta bisa, e ta ta bini un koka puru. Hopi, porque mi di, mi no por bisa e palabra bon pasobra e no ta bon, pero den e den e bida ei, awor aki nan kompará ku ántes, awor ki nan ta brua hopi ròtsoi, no, e ta un mal negoshi. Brua tur kos den otro, P'esei bo ta mira e personanan ta usa algo y nan ta caba den un corto tijd, un corto tempo, nan ta bira scucha stem, nan ta cuminsa canta riba caya, pero den mi tempo e ta ta dura tambe, bo ta bay atras pero den un lapso mas largo, ya. Bon, ami ora mi ta ta keda hala tur dia, mi ta ta despues di halamento mi a cuminsa huma, huma huma e piedra, mi a cushinele, nan ta bisa, huma piedra, bo ta scucha stemmen, bo ta mira cosnan cu no ta. I bo ta una be bo us'ele, ban bisa e prome biaha bo usa e e e base, e piedra crack, na e momento ku bo us'ele bo ta haña un haltura. Pero ki ta pasa, di dos haltura no ta meskos, anto bo ta be keda busk'é. Anto ese e na e bisio ta, bo ta keda sinta un kaminda, ta sera mi kurpa den un kas, keda hala, huma, huma, huma pa mi yega na un nivel di un haltura. Pero nunca no ta bay yega, anto esnan bo ta bay cay den un vicio feroz, e ta haci bo bira ladron, bo ta lastra riba caya, bo no ta bay worry mas cu bo curpa, bo no ta worry mas, unico cos cu bo ta worry cune ta e droga. Siguiendo cu mas noticia local, Crisis Management Office, esta CMO, a duna un presentacion na Parlamento di Aruba pa informa con e pais ta prepara pa cualkier eventualidad, eh, tumando na cuenta e situacion actual na Venezuela. Director di CMO, Rino Hermans, ta elabora. Cabes cu nan ta ta busca nan a bay na extradite, pero Anos ta prepará pa kualkier eventualidat di e dos poolnan ku por influensiá Aruba direkto òf indirekto, kual di un di nan ta e masa migratie, e otro ta e konsekuensianan ku tin na momento ku nan ta bai strukturá. Si bo wak historia, Iran, Irak, Afganistan, Na momento cu un extradicion asina tuma lugar di un hefe di estado, e pais ta bira un tiki instabil y nos ta di 2006 caba ta bezig cu crisis Venezuela. E ta un situacion cu nos ta monitorea, nos ta activo riba dje, nos ta prepara nos organisacionan p'e. Ke men en sierto momento awe nos a duna parlamento un bista di kuantu preparashon tin, kuantu plan tin, kiko por ta e konsekuensianan ariba kiko nan komo legisladornan mester tene kuenta kuné pa nos por operá i funshoná den un situashon di krisis. No, esaki mi ta kere komo legisladornan, Staten van Aruba, huntu meskos ku bestuur nos ta informá ministerraad konstantemente. Mi ta kere ku ta na su lugá. Nos a hasié tambe den Covid, na momento ku tin un risiko pa informá Staten pa nan no wòrdu sorprendí na momento ku nos deklará un krísis i anan tin ku bai atendé ku e parti legislativo, e parti di begroting. Keme en sierto momento mi ta kere ku e ta un forma di proseder pa. Mantené tur hende e mesun woordvoering, informá nos legisladornan ku ta nos statenledennan di kiko nos a prepará, ku no ta asuntu ku no tin nada prepará, nos tin sufisiente plan, nos tin plannan trahá, nos ta bezig ainda. E no ta solamente pa e situashon awor aki di geopolítiko di entre Merka ku Venezuela, pero e ta pa kualkier eventualidat na Aruba. I kiko ta e kontribushon di e organisasi di di CMO pa pais Aruba su seguridat? E Parlamento tambe wòrdu informá riba e situashon finansiero di CMO i durante reunion ku e lidernan di frakshon a diskutí e fondo speshal di CMO. De nos a tende esei ku e Statenledennan, e parti di begroting, kiko nan tin ku tene kuenta kuné, kon fuerte nos ta, kon zwak nos ta, unda tin antenshon pa wòrdu duna. I e tabata un di e partinan hopi mas interesante ku e Statenledennan, mayoria di nan pregunta tabata riba e parti ei. Por tin bon plan, por tin bon conocimento, pero e parti financiero ta keda hunga un rol den un un economia cu anos tin cu ta turistico. Cualkier shock internacional ta impacta nos inkomen na Aruba. Esey Staten ta hopi consciente di dje y nan a haci pregunta over di dje. Kiko mas Aruba mester y cuanto mas Aruba mester pa nos ta bon prepara. Ta hungando un rol e parti di begroting di e organisatie me, no solamente pa e organisatie, pero pa nos fortifica e conocimento, capacidad di responde den un crisis pa e otro organisatienan tambe. So CMO na final tin e rol di coordina y prepara tur otro dienst na Aruba y hustamente e dienstnan tampoco si nan no haya fondo pa crisisbeheersing. Nan ta bay depende riba CMO cu tampoco ta dicidi. E voorzitter a mesco cu ta nos apelacion y voorzitter tambe a bisa cu nan ta interesa pa tin mas bijeenkomst den e forma kinanan pa nan tambe tin un otro beeld, e parlamentarionan tambe, di un otro beeld di e otro parti cu di CMO pa nan tambe ta interesa pa fortifica e capacidad di crisis management na Aruba. Mi ta sali satisfecho di e cambio awe mainta cu e Statenledennan. E preguntanan ta ta al caso y nan hay un otro beeld tambe di e parti zwak of unda nos tin cu duna atencion. Nan ta sorprendí si cuanto plan nos tin caba skirbi, con nos a traina. Keme nos no tin solamente plan, pero nos a traina tambe. Plan ta e zelfredzaam en bes di un zorgstad, pa no depende riba gobierno so, pero nos cada hogar na Aruba mester por racion, y no solamente pa tres dia manera cu ta riba Google, pero pa dies dia, pa asina duna espacio na e crisis team y na gobierno pa stabilisa e situatie y pa normalisa e situatie. Kimen, mas a yela un intercambio hopi interesante awe mainta cu e Statenledennan. Recordando bo cu haci bo cos The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe corda cu New India Assurance tin diferente seguronan di cas, di auto y di negoshi pa asina pa un compania pa tur dia y tur situacion. Cuts and Curves habri for di sinkor te cu dies or di anochi, sinkor di mainta. Nan tin diferente pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan di grupo cu hopi energia. Y tambe Subway ofreciendo nan pannan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura na cualkier di nan shete sucursalnan rond di Aruba. Y tambe pa un bon koffie fresco, ta recomenda bo nan na Coffee Break na final di Caya Grandi, pa asina bo haya bo koffie di diferente paisnan. Nan ta trece nan beansnan y nan mes ta rooste aki na Aruba pa bo. Oyentenan, nos ta bay un break ora exacto ta diesdos ora y 32 y ora nos bin back nos ta bay continua cu noticianan internacional, cuminsando cu e agente di ICE cu a tira un hende muhe mortalmente na Minneapolis y alcalde ta disputa e demanda di defensa propio. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta back y laga nos continua cu nos noticianan internacional, pero prome que esey mi quier recorda bo pa ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion cu Setar y download e Setar app y e Setar Pay.away app asina bo keda updated cu tur loke ta e promocionnan cu nan tin pa ofrece. Y tambe Optica Moderna tambe tin nan stock nobo di diferente estilo di brilnan. Nos pasa einan y busca e frame nobo cu bo ta mester of haci e test di bista y busca e glasnan tambe. Y laga nos continua cu nos noticia internacional. Primeramente laga nos papia um, tocante e agente di ICE cu a tira un hende muher mortalmente na Minneapolis y e alcalde awor aki na Minneapolis ta disputa e demanda di defensa propio. Hay un caso cu nos por a mira riba social media nan un agente di ICE a tira y mata Renee Nicole Good di 37 aña na Minneapolis ayera durante un operacion federal di enforzamento di inmigracion cu autoridadnan ta reclama cu ta defensa propio y alcalde ta rechasa e declaracionnan aki como falso. E secretario di DHS, Kristi Noem, a describi e accionnan di e dama como un acto domestico di terorismo, mientras cu e alcalde di Minneapolis, Jacob Frey, a condena e presencia di ice, bisando nan pa sali for di Minneapolis cu palabranan fuerte. E protestanan a surgi na Minneapolis y varios otro ciudad mericano despues di incidente cu manifestantenan ta grita slogannan anti-ICE, resaltando e tensionnan continuo. An immigration enforcement surge in Minneapolis turned deadly on Wednesday when a U.S. immigration agent shot and killed a 37 year old woman in her car. It was the latest violent incident during President Donald Trump's nationwide crackdown on migrants. And Minnesota Governor Tim Walz blasted the Trump administration for the shooting. What we're seeing is the consequences of governance designed to generate fear, headlines, and conflict. It's governing by reality TV. And today, that recklessness cost someone their life. In a social media post, Trump said the video showed the woman, quote, violently, willfully, and viciously ran over the ICE officer who seems to have shot her in self defense. The video does not show that the vehicle, quote, ran over the ICE officer. There's little I can say, again, that'll make this situation better, but I do have a message for our community, for our city, and I have a message for ICE. To ICE, get the f- out of Minneapolis. We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite. People are being hurt. What I can tell you is the narrative that this was just done in self defense is a garbage narrative. Uh, that is not true. It has no truth. Uh, and it needs to be stated very clearly since we have already seen a video of it. Uh, what happened was our ICE officers were out in enforcement action. Uh, they got stuck in the snow because of the adverse weather that is in Minneapolis. They were attempting to push out their vehicle, and a woman attacked them and those surrounding them and attempted to run them over and ram them with her vehicle. Uh, an officer of ours acted quickly and defensively shot uh, to protect himself and the people around him. And my understanding is is that she was hit and is deceased. We're continuing to gather more information, but this goes to show um, the assaults that our ICE officers and our law enforcement are under every single day. The city's police chief said an initial investigation indicated the woman's vehicle was blocking traffic when a federal officer approached on foot, adding the woman was not a target of immigration operations. The shooting drew protesters into the streets near the scene, some of whom were met by heavily armed federal agents wearing gas masks who fired chemical irritants at the demonstrators. Y siguiendo cu mas noticia internacional, laga nos bai na Iran, unda cu ta adverti posibel atakenan preventivo. E mayor general di Iran, Amir Hatami, a bisa ayera cu e no ta tolera amenasanan di exterior, acusando Merca y Israel di a alimenta protestanan lanta pa dificultadnan economico y un rial den colapso. Manifestacionnan a plama den henter e pais, cu segun informe decenas di morto y miles di aresto. Ehercito di Iran a bisa cu e ta mas prepara cu prome cu e conflicto mortal di juni aña pasa, mientras cu e Conseho Nacional di Defensa a adverti di posibel accion preventivo. E gobierno di Iran a cuminsa cu subsidionan chikito na cen cash pa alivia e disgusto di e pueblo. Laga nos scucha. Iran's army chief threatened preemptive military action against anything deemed a threat to sovereignty as he warned against the dangerous rhetoric targeting the country. The remarks are likely in reference to threats made by U.S. President Donald Trump last week, warning that Washington will come to protesters' rescue if security forces keep killing them. Trump's comments came after initial reports surfaced of security personnel using lethal force to disperse mass protests held amid dire economic conditions. Iran's army commander in chief Amir Hatami warned enemies that Iran is now far stronger and more equipped to defend and respond to any acts of aggression against it. Speaking to a group of students at the military academy, Hatami promised to, quote, cut off the hand of any aggressor if it commits an error. Rights groups say that at least 36 people were killed in protests that started in December across major cities, including the capital, Tehran. The demonstrations began as inflation continues to float above 40%, contributing to a dramatic rise in food prices, including basic items like flour, rice, and bread. Y siguiendo cu mas noticia di presidente Trump ta invita presidente di Colombia, scucha bon. Presidente Trump ta invita presidente di Colombia, esta Petro, na Cas Blanco, algun dia despues di a menas'é cu atake militar. Asina mes, e presidente di Merca Donald Trump a invita uh, Gustavo Petro na Cas Blanco despues di un yamada telefónico uh, amistoso, laga nos bisele asini, y algun dia despues di retórica skerpi cu a inclui menasa di intervencion di Merca. E tensionnan a subi riba acusacionnan di produccion di droga, sancionnan, uh, cortamento den ayudo y operacionnan di Merca cu ta dirigi riba tráfico di droga liga na Colombia cu Petro a condena como violacionnan di soberania. Que la paz se encuentre. Peace is found through dialogue, and that's why I accept President Trump's proposal to talk. Presidente Trump de hablar. Veremos qué sale. We'll see what comes of it. I'll keep insisting that an alliance is possible in clean energy because it brings peace and life and love. Colombia knows how to take advantage of peace. I also spoke two days ago with the current president of Venezuela, Delcy. Venezuela, Delcy, ella la conozco desde el principio de todo esto. I've known her since the beginning of all this, and I invited her to Colombia. We want to establish a tripartite dialogue and hopefully a global one to stabilize Venezuelan society. So that, like in Colombia, it doesn't explode into violence within itself. Entre ella misma no se produzca. Y tambe Marco Rubio ta delinea plan di tres fase pa Venezuela. Esaki tabata ayera, 7 di januari, unda cu e secretario di Estado di Merca, Marco Rubio, a delinea un plan di tres fase di Merca pa Venezuela despues di e captura di Nicolas Maduro y confiscacion di activonan clave, incluyendo e envio di zeta. E strategia ta cuminsa cu un cuarentena di zeta pa financia recuperacion bou di autoridadnan interino. Despues ta plania pa trece figuranan di oposicion bek den e pais y e di tres fase lo ta segun Rubio un di transicion. Step one is the stabilization of the country. We don't want it descending into chaos. Part of that stabilization, and the reason why we understand and believe that we have the strongest leverage possible, is our quarantine. As you've seen today, two more ships were seized. Uh, we are in the midst right now, and in fact, about to execute on a deal to take all the oil. They have oil that is stuck in Venezuela. They can't move it because of our quarantine and because it's sanctioned. We are going to take between 30 and 50 million barrels of oil. We're going to sell it in the marketplace at market rates, not at the discounts Venezuela was getting. That money will then be handled in such a way that we will control how it is dispersed in a way that benefits the Venezuelan people, not corruption, not the regime. So we have a lot of leverage to move on the stabilization front. The second phase will be a phase that we call recovery and that is ensuring that American, Western, and other companies have access to the Venezuelan market in a way that's fair. Also, uh, at the same time, begin to create the process of reconciliation nationally within Venezuela so that uh, the opposition forces can be amnestied and released and, and from prisons or brought back to the country and begin to rebuild civil society. And then the third phase, of course, will be one of transition. Y laga nos continua cu mas noticia local. Caminda cu lider di fraccion di AVP tabata presente den un reunion informativo di CMO y a pone énfasis riba e rol importante cu e comunidad mes tin como responsabilidad pa cuido di nan famia. Lider di e fraccion, Jennifer Reyes, ta elabora un poco mas. Por mi ta kere esaki ta un effort colectivo Caminda cu tur e departamentonan concerni y tambe pueblo di Aruba tambe wak kico ta nan rol. Loke bin dilanti awe mainta e ta e ta un reunion caminda cu a pone nos realisa cu tur ciudadano na Aruba tambe tin un compromiso cu e isla caminda cu nan tambe tin wak pa nan famia ta proteha e mas miho posibel di tur bo ta bisa e partinan kaminda ku nos tin ya ku nos ta kore risiko p'e kaminda ku nos tin prepara pa nos tin awa nos kosnan poko poko pa no yega na e momento ku algo por presenta kaminda ku tin un risiko i ora nos ta haña situashonnan kaminda ku Tur nos voorradennan, locual cu tin pa ful e isla ta wordo caba den un tempo cortico, locual cu nos a wak na diferente otro islanan. Kimen tur esakinan ta importante pa nos tambe como politico por comunica esaki tambe cu pueblo djaru. Y tambe e lider di fraccion di Futuro, Rutlin Lindor, a enfatisa cu nos no mester warda riba gobierno pa prepara, nos mes mester ta cla. Segun e, cada cas mester tin un stock minimo di dies dia di alimento y awa pa bebe pa enfrenta cualkier situacion. Hopi bia nos ta bira wak kiko gobierno ta bai hasi pa nos, pero Nos tin ku komprendé ku zelfredzaamheid ta un kos hopi importante. Mi ta kòrda na yüni tambe nos tabata tin un perskonferensia, anto mi a bisa, ey, ta promé di yüni, ta temporada di horkan, wak pa bo tin dies dia di suppliesnan kla. Esei ta algu ku hopi bia na Aruba nos ta take for granted pasobra kasi nunka nada no ta pasa. Mi ta un persona ku fe yüni, awor nos ta na despues di e horkansperiodo. Dus na januari semper nos ta bolbe wak kiko tur tin, si e boternan di awa wòrdu usá pa nos vul nan bei, pa nos zòrg pa nos tin sufisiente supply in-house pa dies dia. Dus e ta algu ku mas prepará bo ta promé ku e krísis, i ora ei bo sa kaba ku bo tin bo supplynan na kaminda. CMO tin su begroting, dus e tin su budget, souiso nos ta puntrando gobièrnu pa Aloká un spesífik fondo, pasobra nos sa ku nos tin un surplus, nos sa ku tin e plaka den reserva, pero ku bo zòrg pa bo tene na lugá, meskos ku semper bo mester tin bo fondo di emergensia, i ora ei bo sa ku kualke kos pasa, bo tinel'e kla, anto e ta na su lugá. E lider di fraccion di PPA tambe a indica cu den e reunion nan a puntra pa un crisis fund y segun e Aruba no mester warda te ora cu un calamidad yega pa haya recurso, sino cu mester tin un fondo cla y disponibel pa usa durante tempo di crisis. Lider di fraccion di PPA Edward Pieters ta elabora. Dus awe a bin hopi kla padilanti ku nos mester sigui traha riba djele, ku e gobièrnu aktual mester sigui pone fondo disponibel. Por ehèmpel, ami te, bo por bisa, e úniko miembro di parlamento ku a puntra tokante di e crisisfonds, pasobra ta papia di investeringsfonds, pero un crisisfonds. Nos no mester, nos no mester bai warda te ora bin un kalamidat pa nos por kuminsá Pone e fondonan aki disponibel pa ora ku ya e situashon yega na nos porta ku nos por atak'é debidamente. Tambe nos ta ripará ku tin hopi hende ta bisa si pero CMO no tin derecho di eksistensia. Esei ta algu hopi lamentabel pasobra esei ta duna di konosé ku ta falta di informashon, falta di konosementu di kiko ta pasando mundialmente pero kon vulnerabel anos komo pais ta. Asina mes nos ta yega na e parti di nos noticia educativo di dia awe y manera nos a comparti cu boso caba. Awe e tema ta papia over tuma tempo pa Deep Hangout pa creatividad y perspectiva. Mi ta explica boso kico mi kier men cu Deep Hangout. Den e mundo druk di awendia, tuma tempo pa haci nada pero cu intencion, loke algun ta yama e Deep Hangout, como mi ta bay papia boso di dje, por impulsa creatividad, comprension y resiliencia. Mi ta ripiti esaki. Esaki ke men Tuma tempo pa hasi nada pero ku intenshon. Esaki ta e deep hangout. En bes di kore di tarea pa tarea, ta presente vagando sin un meta estrikto i paga tino na bo alrededor, por yuda bo ripará patronchinan, ideanan i perspektiva ku di otro manera bo lo no bo lo a pèrdè di bista. Dus simplemente hasi nada. Regularmente. Evitá di tene bo mes bezig i distraí konstant. E manera aki di slow down no ta solamente pa artistanan, lidernan i pensadornan manera ekonomistanan tambe ta us'é pa haña perspektivanan nobo dor di pausa, skucha i opservá pafó di nan ambientenan usual. Dus, den kòrtiku, Sea konsiente, kurioso i habrí pa insertidumbre por yuda lanta kreatividat i komprendementu mas profundo den bida i trabou. Dus esakinan ta partinan importante pa asina bo por tuma tempu pa bo tin mas kreatividat i un mihó. perspectiva. Dus corda esaki, e deep hangout cu ta tuma tempo pa haci nada pero cu intencion por impulsa creatividad, comprension y resiliencia. Y di nos noticia positivo awe nos ta bay comparti e siguiente titula Museo di Audio Audeum na Seul, un prome mundial den cultura di zonido. Asina mes Seul, Seul su Audeum Audio Museum cu a habri na juni 2024 den e distrito di Seocho ta e prome museo na mundo dedica completamente na tecnologia di audio y zonido. Diseñá pa e arkitekto renombrá Kengo Kuma, e fachada impreshonante di e edifisio di tubonan di aluminio areglá vertikalmente i espasionan anterior interior ku ingenieria akústiko ta krea un eksperensia sensorial ku ta bai mas leu ku eksposishonnan tradishonal. E museo ta abarká vários piso i ta mustra un historia di 150 aña di reprodukshon di zonido for di fonógrafonan di ántes te na sistema di high fidelity di ántes i moderno, ku eksposishonnan ku ta eksplorá logronan manera sistemanan di zonido di sine di ántes i ekipo di oudio basta raro. E Audium a wòrdu fundá pa e fanátiko di oudio, Michael Chung, na memoria di su tata, i hopi lihé a bira un punto kultural na Seul. E entrada ta gratis pa reservashon i e museum tambe a wòrdu rekonosí internashonalmente, ganando e premio speshal di interior den e premionan di 2025 Prix Versailles World Most Beautiful Museums pa su diseño arkitektóniko i sensorial. I pa esaki boso por mira un video di e museum aki ariba nos Instagram stories. Dus bo por bai ariba Instagram of tambe riba Facebook. Anto bo por subi i buska e page di 90 grado i bo por mira ariba e story e museum aki. Einan nos a kaba di pone un video pa boso por mira uh, precisamente di kiko nos ta papiando kual ta e museum aki di Audium na Seul. Oyentenan masha masha danki pa kompartí un biaha mas ku nos akinan na 90 grado bo kompas den notisia. Nos ta mañan djesesor di merdia na kanal 90 ku Desi Trai Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rederks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat. nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera! Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.